Hello, nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws na, zoo siab tau ntsib nej sawv daws hmo no. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo qub nag hmo thiab os lawm. Nyob nej tsis nco kuv heev yom? Nej cov twb tsis paub kuv leej twg, li hais dua nej tsis nco qab kuv no ces kuv lub npe Divel saum no xwb no. Hnub no kuv yog Nws Suav xwb, yog nej tsis, peb tug ntawv niam ntawv no ntau dhau los nej hu kuv Di no tau. Thaum kuv hluas ces kuv cov phooj ywg thiab kuv cov, kuv sib paub no peb sib paub ib qhab nab, I don't know, tej zaum sib qhab nab thiab. Peb ib pab ib pawg no lawv yeej hu kuv Di xwb, tab sis tus kuv npe txawv yeej yog similar thiab mas. So nej hu kuv Di no xwb kuv yeej teb no ib yam. Tab sis li hais hmo no kuv tuaj ntsib nej ces kuv muaj ob txheej lus, ib txheej video rau nej no. Ib txheej lus ua ntej ces kuv qhia txog nej qhov li uas thaum kuv hais kuv mus kawm ntawv, kuv kawm tau dab tsi, 4 xyoos kawm tau dab tsi na. Ces hmo no kuv tuaj piav rau nej yog thawj thawj qhov txheej lus no ces kuv qhia rau nej txog tias thaum kuv pib ua muag tsev thiab pib ua lag luam no, kuv mus ib lub seminar los yog ob hnub seminar, ib tug neeg tuaj qhia peb no, nws ib tug motivational speaker thiab nws qhia txog peb lag luam thiab lawm. Nws muaj ib tug hais lus los thiab ces lawv kuj qhia ntau ntau yam thiab workshop thiab na. Ces yog cov nej nyiam mloog cov motivational speaker no ces nej paub nws leej twg, nws yog Brian Tracy. Thaum Amelikas dawb laus plaub dawb dawb no, xyov tias nws laus nws plaub dawb los yog nws cia dawb xwb. Es uas peb kawm tas, zoo li kawm yuav tas no ces uas cov seminar no mas tej thaum yog noj su los yog break time tej no los yog thaum kawm tas no, no ces lawv muaj ib lub sij hawm rau koj los ntsib nws nrog nws tham tuav tes thaij duab thiab no tias kuv mas kuv mus kawm no thaij no seb nej tus no tus qhov proof tias kuv mus kawm nws tus aib no los na. So xyov tias kuv cov duab puas khaws cia tab sis uas kuv nrog nws tham na, ces kuv nrog nws tham no ces uas nws, kuv hais no mas kuv hais yam nws, kuv muab hais lus Hmoob xwb, ces nws hais rau kuv nws tias uas tuav tes tas ces nws tias, me tub, zoo siab koj tuaj kawm qhov peb qhov seminar no na. Zoo siab tias nej cov hluas ko nej tseem muaj lub sij hawm thiab nej tseem xav tias tej kev kawm no tseem ceeb rau nej thiab na, es zoo siab tias koj tuaj koom peb. Ces nws tias uas ntxiv mus xwb uas tuaj kawm no yeej qhov zoo, koj tuaj kawm yeej kawm khwv nyiaj khwv txiaj thiab tej no kom koj paub ntxiv paub ntxiv xwb na. Tab sis ib qho kuv xav kom koj nqa mus tsev yog take away, koj nqa mus tsev no ces koj khaws mus ua neej na, nco ntsoov tias nyiaj txiag yeej tseem ceeb rau koj, peb sawv daws na, nyiaj txiag yeej tseem ceeb rau peb. Tab sis nco ntsoov qhov tseem ceeb tshaj plaws no yog uas kom koj rau siab khwv nyiaj thiab tab sis koj txhob hnov qab txog koj lub cev ntaj ntsug, koj tus kheej no. Koj kev khwv nyiaj thiab tab sis koj tau saib koj tus kheej kom muaj nqis, koj saib xyuas kom txhob uas mob mob muaj nkeeg, koj exercise thiab ntawd kom uas koj thiaj khov kho na, koj thiaj tsis mob na. Vim tias uas yog ib co neeg thaum peb khwv nyiaj khwv txiaj ces peb muaj nyiaj txiag saib hlob xwb no ces peb khwv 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 nyiaj, peb muaj nyiaj ntau heev peb neeg xej thim tas, tab sis thaum kawg no ces peb muaj mob muaj nkeeg ces peb laus laus peb pw maum thiab xwb. Ces feem coob ces nws yeej hais kiag nws muab cov lej rau kuv tias li percentage no, ces nws tias feem coob mas peb cov neeg muaj nyiaj no mas thaum kawg yog cov neeg uas lawv saib lub cev ntaj ntsug tsis muaj nqis, nws qhov health tsis muaj nqis na, no ces thaum kawg no ces nws cov nyiaj ntau ntau ces nws muaj mob no ces nws yuav tuag na, ces nws muab tag nrho nws cov nyiaj coj los mus kho nws qhov nws nyob ib hnub ntxiv xwb. Ces nws tias yog koj muab xav no mas tu tu siab heev thiab tsis zoo li tsis xoom khwv nyiaj khwv txiaj li. Yog no kuv xav qhia rau nej cov hluas tias nej yeej rau siab khwv nyiaj thiaj tau nyiaj siv, tab sis tu nej lub cev ntaj ntsug kom zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg, lwm hnub nej laus laus nej muaj muaj nyiaj ntau los you become a millionaire or billionaire, koj cov nyiaj koj siv tsis tas na, koj thiaj li muaj lub dag lub zog, lub tseem khov kho, koj thiaj siv koj cov nyiaj tau, koj thiaj enjoy tau, enjoy life tau nrog uas koj tej txheeb tej ze, koj tej me tub me nyuam, koj poj koj sev tej na. Nws tias qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau nej cov hluas, nej coj qhov no coj mus ua neej, khaws mus ua neej no. Ces kuv li kuv hais, kuv hais txog kev kawm ntawv, txog the way of life, ces qhov no yog kuv qhia rau nej, nej cov paub kuv nej paub tias kuv health and fitness yog ib qho tseem ceeb rau kuv na. Txog kuv muab qhov no los faj ntawm kuv, kuv laus laus, kuv twb yuav txog 50 xyoo, tshuav 3 xyoos ntxiv xwb ces kuv twb 50 xyoo. So nej cov keej ua lej nej paub pes tsawg, 53 yog dab tsi. Ces kuv muab los faj rau nej cov hluas, nej tseem tsis tau tuaj txwv li kuv thiab uas tsis tau laus li kuv na. Nej coj mus ua neej yog li kuv hais uas nej saib xyuas nej tus kheej kom zoo, nej txhob mob mob muaj nkeeg, rau rau siab khwv nyiaj khwv txiaj, lwm hnub nej laus laus nej khov nej mas tias, o, thaum ub yog dab tsi, thaum ub yog Dominic los yog Dom, DVL, nws Nws qhia rau peb tias uas peb rau siab khwv nyiaj tab sis peb tu peb lub cev ntaj ntsug kom peb txhob muaj muaj kiag na. Es tsis no look at me, I'm still nice and healthy, tab sis kuv thiab kuv tseem muaj lub dag lub zog lub cev ntaj ntsug khov kho no los enjoy cov nyiaj uas kuv khwv no na. Es txhob ua li cov koj khwv nyiaj ntau ntau tab sis koj muaj muaj kiag koj twb mus pais kawg lawm no yom, es koj twb tsis tau muaj lub cev ntaj ntsug, koj twb tsis khov, koj twb los enjoy koj cov nyiaj tsis tau nrog koj tsev neeg koj me tub me nyuam tej txheeb tej ze. Ok, no xwb es uas tau mus ces qhov nqe lus thib ob qhov no, tab sis ua ntej no kuv xav uas thov txim rau nej cov laus los cov uas paub tab dua kuv na, nej paub paub txog tej no tab sis qhov no nws li kuv hais it's a little bit abnormal, rau qhov tsis yog kuv tham txog, tab sis kuv tham tuaj pais li kuv hais kuv qhov DVL podcast no ces kuv hais tuaj pais xwb no ces kuv hais dab tsi los tau, topic dab tsi tau li kuv hais at my discretion. Txawm kuv xav los qhia me ntsis no rau peb cov hluas uas li hais thov txim rau nej cov uas mus kev cai tshiab es nej siv cov no na. Tab sis kuv xav tias yog koj txawm mus los koj paub txog no los thiaj kawm no los yeej it's ok. Tsis tau hais tias nej tau kawm no rau qhov nej uas ib co mas nej paub tab sis xav hais thiab nej mus kev cai tshiab ces nej tsis xom cai hais na. Tab sis kuv hais no mas kuv hais phuaj rau cov tseem mus kev cai qub thiab nej xav paub me ntsis txog tej no na. Vim kuv hais no mas vim tias peb mus, qhov no muab tsis hais kev ua tsaug ib yam li peb mus tom uas tsev ploj tsev tuag los yog funeral tej no yom, es muaj cov txheeb cov ze tuaj nrog peb hlub cov tsev xyom cuab no es lawv nqa yeeb nqa txiaj tej ntawd tuaj pab rau peb es feem coob tsis paub ua tsaug los cia li ntsia ntsia nws txiav txiav muag xwb na yom. Ces kuv qhia me ntsis no kom nyob nyob no rau nej, peb cov tsis tau paub na, es yog tias muaj cov li ntawd no los es ho mus rub los ua tsaug thiab es kom lawv thiaj li tsis txaj txaj muag thiab no na. Es yog luag muaj, luag nqa yeeb nqa txiaj muaj txiag muaj ntsig tuaj rau pub rau yus mas yus tau mus li hais yus neeg paub cai yus tau ua lawv tsaug, hais ib lo lus ua lawv tsaug kom yus thiaj lawv tias yus yeej pom lawv thiab no, txhob tias luag nqa nyiaj tuaj pub rau yus los yus zaum tib pob yus tus neeg tsis paub tab li no ces kuj tsis tshua zoo nkauj thiab no. So li kuv hais zam lub txim rau kuv, yog kuv txawm tsis paub kuv hais tsis tau zoo dab tsi los nej txhob xav cas, kuv tsuas hais li kuv paub thiab uas hais nyob nyob no kom peb cov hluas thiaj li paub hais rau lawv xwb no na. Ok, es uas li hais no tsis yog uas tom tsev txias tab sis kuv hais no yog qhov podcast no yog kuv hais no thuaj pais kom peb sawv daws kawm tau, cov li cov paub los kuj zoo, cov tsis paub los ho kawm coj mus siv thiab no. Ok, tab sis ua ntej uas nej mus hais ua tsaug no ces uas nej tsum pay attention thiab, txhob nyob ib puag nram ub, nyob cov xyom cuab los yog pab uas xyom cuab, nej tsis paub xyom cuab mas yog cov pab uas raug kev txom nyem na, nej sawv daws tuaj pab kwv tij tuaj mus nyob hauv no. Ok, ces xyom cuab ces yog cov no. Ces xyom cuab no mas thaum lawv lub rooj lawv nqa nyiaj tuaj pub no mas yog ob lub rooj pem ces lawv muaj ob tug los peb tug sau ntawv thiab lawv muaj ib tug thawj kav xwm los ib tug kav xwm muaj peb tug plaub tug plaub tug na, ces lawv muaj ib tug los nyob pem, yog muaj kwv tej txheeb tej ze tej neej tej tsav tuaj muab nyiaj tshav ntuj na, ces nws los ua li sawv tsaug, nws formally yog tus hais, tab sis tej thaum nws tsis muaj ces yog ib tug sau ntawv los ib tug xyom cuab nyob pem lawv yeej los hais ua sawv daws nws tsaug ib yam na. So nej pay attention tias thaum twg nws tuaj hais no no ces uas lawv muab nyiaj tas rau tus sau ntawv ces lawv sau ntawv tas ces lawv qhia rau tus thawj kav xwm los ib tug kav xwm los ib tug xyom cuab tias nws yeej nug nyob pem nws tuaj ces lawv sij pom lawv tuav tes tib si tas ces lawv nug tias koj npe li cas thiab koj txheeb ntawm peb yog li cas yam no ces nws hais tias kuv ces yog ua yawm yij los yog kuv yog vauv los yog kuv yog txiv cuas los yog kuv txiv ntxawm los yog kuv yog Hmoob ces peb yog peb nws tsis txheeb dab tsi, yog li tsis yog tus yawm yij tus vauv dab tsi pem, tab sis kuv hais Hmoob ces peb yeej txheeb somehow li yeej muaj ib qho chaw txheeb. Ces tus example los yog tus yaj hais tias nws yog ib tug hlob los yog ib tug yawm yij no na, hais tias nws yog ib tug yawm yij no mas yom, es nws tuaj pom tuaj hlub ua pom peb no, nws tuaj hlub peb no. Nyiaj tuaj txog ces ua, tab sis ua ntej nej mus, ua ntej nej nws coj nws mus ua tsaug no mas nej mloog seb uas nws puas nyiam ua, rau qhov thaum ib co mas lawv nws muab kiag xwb ces twb mus nws rub tes ua tsaug, ces ua ib co mas nej saib seb nws puas yig yig na. Ib co mas ib co los mas lawv yuav yuav cai ces lawv tos koj rub rub lawv mas thiaj kam, yog koj cia li, ho ib co mas lawv txawm paub los lawv tsis nyiam ua tsaug na, ib co ib yam li uas lawv mus tshawj na. Ces lawv tsis nyiam kom koj coj los mus ua tsaug ces koj coj hais ntau ces lawv tsis kam, lawv tias ua li no xwb, mus tshawj lawm ces tsis ua no, tuav tes xwb tau lawm no na. So respect that. Txhob muab lawv zij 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 cuag li nej zij lawv mus ua txiv yau thiab no. Tsis cuag li npaum nej zij poj niam tim ub no. So don't do that. Ua no ces kind of rude. So yog tias cov laus li kuv hais lawv mas lawv muab tsis yuav cai cov tsawv ces nej coj ces lawv yeej kam. Ok, rau qhov li cov laus mas tsis yog tias lawv kuj xav xav kom nej ua tsaug tab sis zoo li yus yeej yus nab thib tias luag tej pom hlub yus, luag tej nyiaj tej txiaj kuj muaj txiag muaj ntsig thiab yus thiaj li mus coj los ua tsaug na, ib lo lus ua tsaug xwb kuv xav tias yeej tsis npaum li cas thiab. Ok, txawm peb coj los ua tsaug yeej zoo tshaj. Ces li kuv hais, kuv tsuas hais li kuv paub xwb tsis tau hais qhov li uas it's not formal thing, yus tsuas hais li yus paub xwb. Ok, kuv hais ib qho no nyuag ntev zog tas ces kuv hais qhov nyob nyob rau cov hluas laj laj kawm na, qhov no mas nws yeej tsis yog haib haib thiab tab sis yuav siv nyog na. Ok, es li hais zam lus xeeb rau kuv na, nej cov uas paub paub es nej hais tau tsheej plaub tsib nas this na es peb mus cov hluas tsis paub peb mus nyob pem peb mus yawm tes no tsheej ob peb nas this peb sab tas no. Ok, ces kuv mas kuv hais nyob no xwb, tau kuv ua qoob cau tso tsam ces kuv cia li xyoov xab laus. Ok, so piv txwv tias nws yog ib tug yawm yij na yom. Yawm yij tuaj yawm yij muaj nyiaj ces nws tias o yawm yij, ua tsaug yom, no na. Ces koj coj nws ua tsaug ces yog nws kam ces coj nws ua tsaug, nws tias, ces nej hais no xwb mas hais tias ua tsaug mog yawm yij, hais tias hnub no koj pom tias peb tsheb tsom yuav tau ntsib kev ploj kev tuag kev puas kev ntsoov, hais tias koj tuaj nrog peb saib peb xyuas twb zoo lawm lauj, koj tsis cia li, koj tseem nyiaj txiag ntau tsav ntuj nto tuaj pab tau peb tsheb tsom cuab nta dab nta qhua ntseg los puav tam ncej txawb los mog luag tias lub qab ntsam lub ntsib yog peb tsheb tsom cuab txawj ua lub neej ces koj tus txiaj ntsha peb yuav nqa los koj tus txiaj ntsim peb yuav ris. Txawm tias lub qab ntsam lub ntsib yog peb tsheb tsom cuab tsis txawj ua lub neej los koj tus txiaj ntsha peb yuav nqa, koj tus txiaj ntsim peb yuav ris mus ib txhiab xis, ua tsaug nyiaj tsaug txiaj xwb los mog. No ces tas no ces koj pe ib teg xwb. Ces yog cov uas paub tab ces lawv yeej tsis pub koj pe, thaum koj pib pe kiag xwb ces lawv rub koj tes sawv. Thiab tej thaum mas cov no mas lawv txawj txawj hais, yog lawv ntev ntev ces koj hais koj zaj tas lawv tsis tau tas, koj tsuas ua li no nrog nws ces nws hais tas koj mam li pe ces nws mam li khuai tus paub tab ces nws rub koj tes sawv. Ces no xwb, yog tias tsis muaj neeg nyob pem lawm no ces koj laub ib qho dej ib khob no rau nws haus. Thiab uas nco ntsoov cov no yog paub tab mas koj laub ib khob lawm, lawv tias lawv muab khob rau koj, laub ib khob rau nws ces nws muab ceg rau koj, koj haus thiab no. Yog koj laub cawv ces nws muab cawv rov qab ceg rau koj ces nej haus peb khob tas koj qaug. So yog koj tsis xav haus no ces koj laub dej xwb, laub Pepsi xwb ces nws haus tas laub Pepsi koj, tab sis ib feem coob ces lawv tsis khe, koj muab nws haus tas lawv ua tsaug no ces lawv muab khob koj ces tas xwb. Tab sis lawv cov paub tab ces koj muab khob lawv, lawv tias ok laub khob ntxiv kuv, koj laub rau nws ces nws muab rau koj, qhov ob leeg haus thiaj li zoo no. Ok, ces no xwb ho yog cov nej xav tias no ntev dhau thaum peb cov hluas peb tsis laj co thiab koj hais qhov nyob nyob xwb. Tab sis li kuas yog tias nej laj hais tej no ntev dhau ces nej hais tias ua tsaug mog yawm yij, koj tsis cia li, koj tseem pom tias peb tau kev txom nyem koj tseem nqa yeeb nqa txiaj tuaj pub rau peb thiab ua tsaug na. No xwb mog, hais li no xwb that's it. Hais majority of the time yog feem ntau ces lawv koj tsuas hais tias ua tsaug no xwb. Rau qhov koj hais kom ntau ntsis rau qhov lawv cov laus hais ntev ntev no ces koj hais ua tsaug ces tib lo tas xwb na. So li hais thaum kawg ces koj tsuas hais tias ua tsaug nyiaj tsaug txiaj na, koj tsis cia li, koj pom peb tsev xyom cuab tau ntsib kev txom nyem, koj hlub koj tshua xwb twb zoo los koj tsis ntsia li, koj tseem nqa nyiaj tuaj pab rau peb tsev xyom cuab thiab ua tsaug nyiaj tsaug txiaj na mog no xwb. Ok, no xwb os lawv txhob xav cas na. Li qhov yog cov nej cov tsis paub los ho kawm me ntsis no rau hais nyob nyob no thiab, luag tej muaj tej xeeb tej tsev tuaj nrog yus hlub yus tsev xyom cuab no yus thiaj li ua lawv tsaug no, thiaj li zoo li tias yus paub cai tsawv thiab paub tab tsawv thiab no na. Raws li ntawd ces tsam luag tej nqa nyiaj nqa txiaj tuaj pub yus pawg lug, yus tsev xyom cuab zaum tib pawg lug no tsis muaj neeg pom luag no ces zoo li yus kuj xiam piaj tsawv thiab no na. Ok, no xwb zam lub txim ne, yog tias hais siab nej twg los txhob xav cas thiab, tsuas qhia no kom peb sawv daws paub li hais peb sawv daws sib qhia xwb no. Ok, no xwb vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav nyiam thiab tej kuv tej nyuag content me ntsis thiab yog cov tsis tau support kuv tsis tau subscribe kuv no ho kuj pab mus subscribe thiab, kuj pab share thiab tej no es kuv thiaj li muaj loo los hais ntxiv no. Ok, no xwb sib ntsib dua nej lwm lub lim tiam, bye bye.